Hola chicos, bienvenidos a mi canal Manualidades con Nayara. Hoy vamos a hacer un slime. Como veis, aquí tengo la pega, el pegamento, ya lo podéis echar. Ahora lo que voy a hacer es echar el color. Aquí estoy yo. Vale, os voy a poner acá. Aquí tengo el pegamento. Sentí pánico y encerré a Chloe y a Bianca juntas en un escudero. ¿Están vivas? Sí. Les dije Ok. que era para protegerlas de un villano asesino y así ganar tiempo. Y dime, ¿les has quitado los móviles antes de enterrarlos? No, ¿por qué? Porque si creen que tú... Vale, vamos a ponerle el color púrpura. Pero vosotros podéis poner ¿Rezar algo? ¡No! el color que vosotros queráis. Yo, por ejemplo, voy a ponerle este purpurita que mi madre me la ha comprado. Porque si me ven, sabrán que no me estoy peleando con nadie. Vale, entonces, véalo la de Yo voy a echarlo así, pero una gotita. Busca algo que te sirva para esto. ¿Por qué un villano asesino? Le busco un disfraz, vale. Y luego, y disfrazado de mago, abre el escobero y quítales los móviles. Les quito los móviles, vale. Vale, ya está cayendo. Ahí no cae. No vuelvas a preguntarme si luego nunca más. ¿Entendido? Vale, así. Aquí. Vale, ahora aquí tengo. Ahora vamos a eliminar. Bien, no sé quién eres, pero como no dejes de aterrorizar a esas jovencitas, te voy a hacer pedacitos. ¡Sí! ¡Dale, Capitán Mark! ¡No me des, por favor! ¡Me rindo! Cuando acabe contigo no te va a conocer ni tu madre. ¡Un gran malentendido! Entonces, Voy a ir a buscar un lápiz, digo un palito para... Ay, no. Mejor no. está bien, saco de basura, te voy a... ¡Estúpido plan! ¡No ha funcionado! ¿En serio? Pues me sorprende porque pensaba que... Sácame de aquí lejos de Bianca y Chloe para que pueda volver como Henry. Si no, Bianca me odiará siempre. Vale, ya le puse. Exacto. Muy bien, chicas. Voy a llevarme esta basura y sacudirte hasta que me digas dónde está Bill Danger. Sí, venga, vámonos. Si no puedo, hago una segunda parte, ¿vale? Yo voy a llamar a Henry de nuevo. Aquí tengo la tele para que pueda ver. La tele. Siento llegar tarde. Vaya, estás fantástica. ¿Dónde te habías metido? Bueno, de hecho llegué aquí hace 2 horas, pero entonces un tipo que llevaba unas mallas y una máscara me robó en la cocina. ¡Madre mía! Es el tipo que ha cuidado a Kid Danger mientras tú y yo estábamos encerradas en el escobero. ¡Señorita de cámara! ¿Cómo llevárselo? ¡Ay, me lo he perdido! Bueno, me alegra que estés bien. Gracias. ¿Y qué quieres hacer? Quiero ir a una fiesta Vale, ahora lo voy a terminar. y comer albóndigas.
se va haciendo poco a poco. ¿Por qué suena el cuerno de arma en nuestra fiesta de pijamas? Es probable que alguien viera el pijama de Art y el pobre se asustara. Los pijamas de una vieja son muy cómodos, ¿verdad, Warwick? Lo siento, hermano, pero por ahí yo no. Estúpido cuerno. Bonito pijama. Era coño. Yo lo estoy haciendo moradito y decirme en los comentarios de qué color lo estáis haciendo y qué color os gusta. A mí me gusta casi todos. Vale, se va haciendo poco a poco. Si veis está un poquito muy líquido y un poco ya hecho. Tranquilo, también he olvidado la tuya. ¡No la he olvidado! Yo voy viendo la tele, que me gusta mucho. Para vencerla hay que arrebatarle el arma. Con ella podría acabar con 4 personas a la vez, así que Escuadrón Fénix lo saca. Tranquilo, yo me encargo. Yo lo vuelo, vete al suelo. Lo siento, ha sido un fallo de puntería. Escuadrón Dragon a la casa. Así va quedando. En la cámara se ve como blanco, pero cuando lo veo yo se ve morado. Bueno, después os enseño cuando esté listo. Mi cuerpo me puede caer. Nos toca, pero ¿cómo vamos a derrotarla? Con la patada Fénix que hemos practicado. Espera. Siempre terminamos cayendo de culo. Sí, pero esta vez caerás de cabeza. Y un poco de y este. Estos son los futuros caballeros de Astoria patéticos. Oh no, ¿qué es lo que va a hacer ahora? Ella se quedará ahí quietecita hasta que yo la convierta de nuevo en cereal. Y Todos habéis fracasado en este simulacro. ¿Cómo olvidáis vuestras armas? Solo esperaba esto de Warwick. Gracias. a ver si funciona. Si os soy sincero, no sé qué es más desastroso. Es que este bol es súper pequeño. Voy a decir a mi madre. Ay, tengo una mancha aquí. ¡Mamá! ¿Puedo cambiar de bol? Ninguno estaba preparado cuando el rey no lo requería. Obviamente, no tomáis en serio vuestro adiestramiento. Hazme desaparecer, no quiero seguir mirando. Claro, puedes acompañarme a mi clase. Lo voy a hacer aquí porque es el único bol que tengo. Y no puedo hacerlo en ningún lado más. Se está haciendo en una parte. Tienes que echarle más líquido de lentillas. Ustedes le pueden echar la cantidad que ustedes quieran de pegamento y de líquido de lentillas, de bicarbonato. Yo le tengo que echar mucho igual. Eres una monada peluda, ¿verdad? Sea lo que sea, esto es muy vistoso. Vamos a echar. Parece que es un babapelo. Esos son tus babas. Y este es tu pelo. Este bicho es asqueroso. ¡Sí! ¡Qué asco! ¿Nos lo quedamos? Por supuesto. Es como que no se está haciendo, pero cuando lo remenas se siente como que se está haciendo. Vale. Oye, bueno, he encontrado un asqueroso pelo en mi comida. Nos negamos a pagar y queremos un postre gratis. Aquí el servicio al cliente es el mejor. Te arrepentirás de eso cuando te quedes calvo. Aquí se ve morado ya. Lo siento, todavía sigo molesta por lo del simulacro. Y nuestra papá Vale, se va haciendo poco a poquito. Y donde lo voy a guardar cuando cuando termine será aquí. Un día tendré mi venganza contra el rey.
Bueno, tengo más boles, pero yo creo que aquí está bien. Y comparto los slimes con mi primo. Y haré algún vídeo con... No, los hago con mi amiga, mi vecina. Y ya un día, cuando tenga muchos slimes, pues los remenamos todos, ¿ok? Ok. Vamos. Se va haciendo... Vale. ¿Le falta? Es que le falta, en serio. Y cuesta mucho. En un lado bicarbonato y en otro le queda de lentillas. Mira, ya se está haciendo. Vale, se está despegando un poco. Ay, creo que ya me salga, pero es que... ¿Es porque robé tu tierra para entrar en la academia? ¿Qué sientes? ¿Pues de todo aún sigues sin confiar en mí? Le pongo lentillas así. Vale, ya. Vamos a remenar. Vale, ahora vamos a amasarlo. De nuevo, el servicio al cliente es el mejor. Vamos a quitarlo de acá. Cuando lo quitas de la cuchara sentirás como una mezcla distinta, pero cuando lo cojas y lo remenes estará súper suave la masa. ¡Ay! Academia de ¡Ay! Caballería. Casi se me pega. No me ha visto. Ok. Ok. Aquí estamos con un chiquitito. Bien, ya que no me perdonas que robaste tu tierra, recuperaré el dinero vendiendo mis posesiones más valiosas. Unas botas, un cepillo de dientes, unos botones y un hueso de pollo. Vale, aquí. Tu huerto de paz. Aquí tengo el slime. Ok. Vamos bien. Se siente como un slime, pero al principio, cuando ya vas avanzando así, se siente pegajosito. ¿Quién te lo impidió? Tú. Cuando te caíste de la torre, ¿quién te cogió? Voy a ponerle, le quedó, se me olvidó de ponerme las manos. Si te confía en mis secretos, supongo que podré llevarte a ver los cristales. Aquí. Yo a cambio te daré uno de mis botones. Me lo he pensado. Vale, está como pegajoso, pero vamos a amasarlo bien, bien. ¿Qué hace esta horrible cosa en mi Vale, vamos guardando así cada poquito, pero la mitad, no así, a poquito, así. Al principio sentirás esto. Pedirle mucho para atrás. Si mi gente está en la calle, porque tiene que gozar. Ay, tú no. Ay. A ver si ha salido. Yo creo que sí. Esto es lo que mucho bonito. Bueno, se va a pegar otra vez en la cama, pero no se ha pegado. Ay, no. Estoy haciendo un desastre. Vale, me voy a levantar. Y aquí tenemos el slime. Vale, este ya está. Lo amasáis bien y lo guardáis en su bol. Vale, aquí ya tengo mi slime.
Ahí hay un poquito más. Vamos a... ¿Y si aquí no cabe? Pues lo saco y lo guardo en otra. Vale, aquí tengo el bol. Ahí pesa mucho. Es difícil amasar, ¿eh? Ay. Una foto con estos cristales le demostraría que estoy haciendo el sueño de... Oh, eso es muy bonito. ¿Puedo hacer un selfie? Vamos a hacer una ronda. Nadie puede saber que has estado Vale, aquí vamos a guardar. A ver, voy a levantar. ¡Oh! ¡Los dos llevan sombrero! Me encantan nuestras sesiones de yoga. ¿Pero hacía falta desalojar a todos? Sí, no me gusta que me vean haciendo la postura del perro. Y cambiamos a Guerrero 2. No lo sé. Justo la persona que andaba buscando. El falso rey de Astoria. Solo de su holograma no está aquí. Aún no. Así que todavía tienes tiempo de quitarte esa vergonzosa ropa de yoga que llevas. ¿Cómo es posible? Son los cristales de sangre de dragón. Tu campo de fuerza está perdiendo potencia. Y cuando este caiga, entonces tu gran reino lo hará también. ¡Oh, no! ¡Riker va a venir! Bola, por favor, rápido. ¿Qué pasa? He encontrado el problema. Uno de nuestros cristales ha desaparecido. Ya lo vemos, todos tenemos ojos. Algunos más que otros. Solo necesito uno para ver que estamos metidos en un buen lío. Ay, esto no se amasa rápido. En unas horas empezará a fallar. A ver, voy a ponerlo así. He dicho unas horas. Quería decir ahora mismo. Ahora quedan 3 cristales. Sin campo de fuerza, Riker vendrá por nosotros. Malas noticias para el que no pueda Me voy a ir a lavar las manos. ¿Qué ha pasado con el cristal que falta? Sí, creo que alguien lo ha robado. Encontré el hueso asociado en la puerta. ¿Un hueso de pavo? ¡Mira, el pionero hueso de pavo! ¿Cómo sabes de qué? No voy a saber una cosa así. Me encanta Acción de Gracias. Es verdad. Incluso le gusta ese extraño que hizo Liz antes que nadie tiene. Se nos está acabando el tiempo. Para respaldar el campo de fuerza a toda su potencia debemos recuperar ese cristal. Atraparemos al ladrón que lo robó. Llamaré a los guardias. Bien, pero nadie debe saberlo. No me gustaría que cundiera el pánico. Chicos, mirad el slime que hice antes. Por supuesto. Pero se ha hecho duro porque no lo he guardado. Entonces lo tengo que tirar para la luz. Oh, que a ti te gusta el guiso de guisantes no te hace estúpida. Sabe un poco rara. ¿Habéis encontrado el globito? ¿Dónde estaba? Lo buscamos por todas partes. Nos echamos una siesta y después, al despertar... Vale, aquí está el trocitito. Nosotros debemos quitar una mascota. Buscando dinero, mucho para atrás. Si mi gente está lejos, porque tiene que buscar. Merecía toda pena. Sabes que me encanta tu mano. Yo no me acuerdo de nadie. De todo cuando ven mucho money para si mi gente está. Ay, es que está pereza. Ok.
pega mucho. Oh, te mereces un nugget de pollo por eso. No. Estamos cogiendo las armas urgentemente para... Señor, este estúpido bicho acaba de atacarme. ¿Qué se dejaron de él? Ha sido muy Vale, vamos a coger este trozo Solo trae problemas y quiero que desaparezca antes de que ¿Qué? encuentre al que robó... tengo en las manos. Lo siento, Slobby. El mundo no existe para los que son como nosotros. Oh, es una pena que no vayamos a verlo más. Voy a poner a hacer... Vamos a soltarlo en el bosque. Oh, buena idea. Le daremos ventaja. Bueno, me apetece probar el pez espada, por favor. Así se sirve. Hola, Jack. Adivina quién ha conseguido algo de dinero y se ha pedido el menú gourmet. ¡Tú! Sí, es correcto. Ha sido increíble. Me quedé dormido en la plaza y la gente me echó dinero en el sombrero. ¡Volviste a la sala de los cristales! No, te puedo asegurar que yo no volví. Tu puesto de pago estaba atascado en la puerta. Sí, te puedo asegurar que sí que volví. ¿Cómo has podido hacerme esto? Confío en ti. Déjame explicar. ¿Te robaste uno de los cristales de sangre de dragón y pusiste al reino en peligro? Sí, quiero decir, no, quiero decir que está pasando. Que vas a arrestarte, esto es lo que pasa. Ya, vamos a pasar. La princesa nos ha informado de que este vuestro pecado te pertenece. Estás arrestado por robar un cristal de sangre de dragón. Yo no lo he hecho. Yo lo... Confiscaré estas deliciosas pruebas. Aquí está. Y entonces, Phil dijo que soltásemos a Slobby. No llegué a tocarle su bolsa de aperitivo. Sé que duele, pero tiene hasta dos amigos. Chicos, acaban de detener a... He ido a encender otra vez la tele. No, el menú gourmet no. Sé que es duro, pero tienes que aceptar que Atmo es quien creíamos que era. Sí lo es. Les explicaré que han arrestado a la persona equivocada. Será mejor que le acompañe. Ha tenido un día muy duro hoy. Sí, ha sido un día muy duro, ¿vale? Sí. Voy a hacer una bola. Se nos acaba el tiempo. Dime lo que quiero saber. No puedo, porque yo no robé el cristal de sangre de dragón. ¿Se fue andando solo por arte de magia? Tal vez. Esas cosas pasan en la historia. Ayer vi a un hada escupiendo un chicle. Blasqueador. Me obligas a hacerlo por las malas. No, la espada no. Me he equivocado. Me vaya. ¿Una pluma? ¿Acaso va a hacerme cosquillas?
que voy llevando 2 capas de slime. ¿Cómo crees que se ha hecho daño? Seguro que no ha sido por ir corriendo. Tengo grandes noticias. Has adoptado un gato. ¿Me lo prohibiste? ¿Tienes un fósil de dinosaurio? No, ¿me dejas que te lo cuente? Vale, pero lo del dinosaurio habría estado bien. Soy la directora de la obra de teatro anual de Star Wars. ¡Qué bien! Y es el 150 aniversario. Y soy la primera adolescente en dirigir esa obra. Algunos dicen que es súper importante. ¿En serio? ¿Quién? Bueno, vale. Yo digo que es súper importante. Porque lo es. No es la última vez que alguien de mi edad dirigió esa obra. Me da que esa pregunta es retórica. Nunca. Yo seré la primera. Estoy orgullosa. Pues no te precipites. Espera a que los deje a todos alucinados con la mejor obra que han visto en su vida. Y luego... Ay, no puedo despegármelo. No te cortes. Pero es que tú eres... Suéltalo. Un lamento. Estás diciendo. Por cierto, si vas a ponerle en la casa una tortuga, hazlo de manera que cubra el caparazón. Mejor no. Ahora me voy. Un abandono total. Prometo que la otra será la definición exacta de colaboración. Yo quiero... ¿Dónde está la tortuga? Es una rápida de la... Ok. Aquí sigo teniendo esto. Tengo que despegarlo. No, manchas, ve. Ay, es que manchas. Es traviesillo. ¿Qué estamos haciendo? Todos los años celebramos la fundación de Star Wars con la misma obra aburrida y la misma historia aburrida y todo este. Esto creo que sí lo podemos remenar con la cuchara. Estoy reescribiendo la obra y ahora va a ser mil veces más guay. Tú. Mejor. En vez de tratarse de estar el escritor de Star Wars, tratará sobre la historia de Abigail. Te ve tan rica esa pared de tatu. Ay, hace que la noche conoce. Ay, hace que la noche conoce. Sepa, yo no sé ni qué hacer. Cuando se seca de ti, yo con el café se pone al lado de mí. Muero por un beso de eso. Voy a hacerlo para que se despegue del bol. Voy a poner en las manos. Tú, tatu, oye, te ve tan rica esa carita. Tú, ay, hace que la noche, guay, hace que la noche conoce. Yo no sé ni qué hacer. Cuando se seca de ti, te puedo poner café. En fin, Sofía dirige la obra anual de Star Wars y yo dirijo el casting. ¿Quieres salir? A ver, primero, ¿qué haces tú a cargo del casting? ¿No creo que se te dé bien? Ya, pero es mi amiga y quiero ayudarla. Tú eres la única actriz que conozco, así que ¿me echas una mano? Muchas gracias, yo sería perfecta. Yo no he dicho eso. Soy una estrella de internet, estoy en la más alta en entretenimiento. Entiendo, y salir en la obra es bajar un peldaño en la escalera. ¿El peldaño? Está al nivel de los carnavales diarios. Parece que me estará para darme más luz y poderme hacer un buen selfie. ¿Así lo hago? No, pero me ayudas, mola. Ya no tienes que estar lidiando ¿No mola? por dónde elegir, ni con quién estar, ni tengo dudas. Voy a coger todo porque no quiero tardar y os molestaros. No quiero haceros perder el tiempo. Por aquí tengo otro trozo. Yo creo que se va a caber. Chicos, ¿sabes? El día de mi cumple me van a regalar un perrito, yo creo.
porque mi madre me ha dicho que sí. Pero chicos, comentadme también cuándo es vuestro cumple y para que os felicite y vais a salir en casi todos los vídeos, igual que nos conozcan. Recuerdo con mucho cariño. No necesitamos también. Salir en tu hora te podría eclipsar a todos los demás. Y nadie quiere eso. Eso puedo hacer. No hay una obra sin tu motivación. ¿Tienes una alienígena? Vale, vamos a hacer una bola como el otro. Vamos a tirarlo aquí. Es difícil. Vamos a dar este slime. Vale, igual que este pegajoso, seguro que mañana va a estar bien. Yo creo. Ok, aquí esta es la última capa, por fin, porque me estaban empezando a doler las manos. Vale, aquí tengo en la última capa. Y se cambió en verdad. Mira. No quiero complicarme. Eso es muy importante. Pero no voy a cambiar de... Venga ya. ¿Y si consigo que te saques como a una estrella? Sea lo que sea. ¿Tendré camino propio? Lo haré yo mismo. Sin más. Hecho. Vale, me apunto. Ahí también quiero una flota de chihuahuas. ¿Cuántos son esos? No lo sé, me lo he inventado. Muy bueno. Aquí tengo vamos a poner los restos y voy a ir a lavar el platito. No sé si es sencillo. Disculpa, no estoy de acuerdo. Como quieras. Bueno, ¿quieres ir a mirar esto? El personaje de Abigail Star es valiente, muy íntegro y también intrépido. Así que obviamente yo debería todo. Para el papel de Abigail Star, redoble. ¡Vaya Brooks! Aquí está. Vale, vamos a taparlo. Este era el slime que os enseñé antes. Bueno chicos, espero que os haya gustado este vídeo. Si os ha gustado, dadle a like, y si no os ha gustado, dadle un like para abajo y suscribiros, dale a la campanita y adiós.